Memperingati Hari Bayangkara ke-74, Polres Singkawang melalui Ibu Bayangkari menciptakan sebuah lagu dengan judul Bayangkaraku. Lagu tersebut diaransemen dengan musik tiga etnis yang ada di kota Singkawang, yakni Tionghoa, Dayak, dan Melayu, atau yang akrab disapa Tidayu. Kapolres Singkawang AKBP Prasetyo Adi Wibowo mengatakan, lagu Bayangkaraku ini merupakan ciptaan salah satu Ibu Bayangkari Polres Singkawang. Lagu ini sengaja diciptakan dan dinyanyikan untuk memberi penghargaan kepada seluruh Bayangkara yang ada di Indonesia dalam rangka memperingati Hari Bayangkara yang ke-74. Proses pembuatan lagu melibatkan anak-anak Bayangkara Polres Singkawang dan di bawah bimbingan dari Sanggar Seni Enggang Borneo Kota Singkawang. Dari lagu ini juga dibuat dengan instrumen tiga etnis mayoritas yang ada di Kota Singkawang, yaitu Tionghoa, Dayak, dan Melayu atau Tidayu, yang dipersembahkan untuk para anggota Polri yang ada di Indonesia. Lagu Bayangkaraku ini merupakan ciptaan dari salah satu Bayangkari Polres Singkawang. Sengaja diciptakan dan dinyanyikan, tujuannya untuk memberikan penghargaan kepada seluruh Bayangkara yang ada di NKRI dalam rangka menyambut Hari Bayangkara ke-74. Dirinya berharap dengan diciptakan lagu berjudul Bayangkaraku dapat memberikan persembahan semangat yang lebih bagi Bayangkara atau Polri yang ada di seluruh Nusantara. Dari Singkawang, Tim Liputan iNews melaporkan.